Mientras tanto, manera nos a bisa bo di e fundacion B1, no? B1 Community cu a lanta recientemente cu e meta pa organisa diferente actividad pa comunidad por socialisa mas ainda y presidente di e fundacion ta conta nos ken ta B1 Community. Diferente factornan cu a pone cu B1 Community a bin hunto. Bijvoorbeeld, nos ta un nos ta un grupo hopi hoben, nos ta traha cu otro y nos ta amigonan di otro y nos conoce otro diferente circulo. Pero loke nos a realisa un tempo pasa ta cu tin un necesidad pa tipo di cosnan cu ta envolvi muchanan den comunidad. Loke nos a yega na dje uiteindelijk, e meta, ta pa lanta muchanan cu ta un tiki mas social responsabel, un tiki mas envolvi den nan comunidad, sea via voluntario o algo similar. Y trahando hunto, bo sa, mi tin amigonan cu di hopi tempo caba mi conoce, nos a bisa, hey, por ta nos tin cu ser un grupo anto traha riba e tipo di cona aki. Y ami tin yu chikito, par di mi coleganan tambe tin yu chikito, dus e ta hopi facil e ora ey pa, bo sa, Bo tin un bo tin un grupo ku bo por bisa, hey, ki bo ta pensa di esaki? E idea eigenlijk ta ku nos ta pensa riba kon for di un perspektiva di un mucha kiko lo ta leuk i despues bisti e bril di hende grandi bo no, hey, esaki ta posibel, kiko ta kosta? Anto asina bin ku evento ku pa muchanan ta hopi leuk i ku tin algu ku tin e konekshon tambe ku hobentut. Tur fondo rekordá lo bai pa diferente organisashonnan ku ta partisipando na e evento aki. E presidente ta splika nos ku lo tin diferente aktividat pa diferente edat. Awa Kadabra. Awa Kadabra ta un parke di atrakshon pa mucha riba beach. Mane un Coney Island ku kosnan di mucha riba beach. Esaki ta tuma lugar ora e djadumingo ocho di mart henter dia di dies pa seis. Awo e e evento ta gratis pero muchanan ta paga un atrakshon sorry nan ta paga un prijs chikito pa kada atrakshon. Awo e kos mas zuiver di Awa Kadabra ta ku kada atrakshon ta konektá ku un stichting òf un fundashon lokal. Esei ke men atrobe e evento ta gratis, pero na e momento ku e mucha ta paga dos florin pa e bai di un dino jump, e plaka ta bai stret pa un stichting. Pues nos komo B-One Community ta organisá e evento i nos tin dies atrakshon, karusèl, water slide, dino jump, trampolin, diferente kos. Anto ora e stichtingnan ta manehá kada atrakshon i nan ta usa e atrakshon pa rekaudá fondo. Nos tin atrakshon pa diferente, nos tin diferente atrakshon pa muchanan di diferente edat. Nos tin, ban bisa manera, trampolin, esakinan ta konan ku ta all ages, tur mucha por bai den. Nos tin dino jumpnan grandi, nos tin dino jumpnan ku awa, esakinan tambe ta pa tur edat. Nos tin bumper boats, pero esakinan ta pa muchanan un tiki mas chikitu, ban bisa te ku sinku o seis aña. E bumper boat ta chikitu. Nos tin un dino jump special pa mucha, esei ta wòrdu manehá dor di Animal Rights, por ehèmpel. I nos tin kosnan pa hende grandi tambe. Nos tin un atrakshon di, nos ta yama e gladiator. Nan ta para riba un pida palo, anto nan ta brinka ku e kusinchi di grandi, nan tin ku tira otro bou. Esei ta algu ku atrobe e oudersnan tambe por get involved. Esaki ta Bubble Soccer, e ta un atrakshon ku ta wòrdu gesponsor dor di Tropical Bottling Company. Anto e idea ta ku nos ta bai hunga futbòl, nos tin Stichting Caravel, sorry, Futbòl Club Caravel. Anto nan ta bai manehá e atrakshon aki, nan ta hunga ful un torneo durante e dia. Anto e objetivo ta bo ta usa un bubble, anto bo ta hunga futbòl den e bubble ei, pero ya bo ta dal hende tira un banda. E ta ful e point di e wega.